Dara ang samuyang pangangaipo tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus na nagpupurisaw sa muya as sinabawi ng mga buhay. Hinahagad niya mo ngunyan, lilinya kami ng pagkamuot, asin hulikan sa imong nakakaumay na kamot. Irayo kami sa pagkatakot sa helang asin kagadanan. Bago ha ang samong paglaom asin pakusuga ang samong pagtubod. Namimibi kami na sa imong giyahan ang mga tawong pinagkatiwalaan na maghanap ng bulong, asin mapundo ang pag-ulakit kay inihila. Nagpapasalamat kami sa imo sa nahimong bakuna na nangyari dahil sa giyakan sa imong mga kamot. Bendisyone ang samuyang paghinguwa na gamiton ining bakuna na matapos na ang pandemya sa samong banwaan. Ipinapamibi niya mo ang mga nag-aataman kan samuyang salod, nalugod pa man maglingkod sa mga naghehelang, na may mahusay na kaaraman siring man sa pagkaherap. Tawan sa inda ang maliksing pag-isip asinhawa, kusog sa indang sinumpaan, proteksyon sa helang. Ipinapamibi niya mo ang gabos na nagsasakit na marhay mantulos. Suruga ang mga nag-aataman sa seinda. Tauwining paghingaluan ang daing kasagkuran ang gabos na nagadan. Asinranga sa mga namumundo. Warasan sa muya ang grasya sa panahon na inining kadipisilan na maghinguwa para sa karahayan kang gabos. Siring man magtabang sa mga nasa katikapuhan. Malampasan lugod ining krisis hulikan sa tuyang pagmakulog, asin pakisumaro sa lambang saro, asin magdara sa sato sa konbersyon, asin kabanalan. Inigabos sinahagad niya mo, huli kay Jesucristong sa imong aki, nabubuhay asin nagahade, kaiba mo asin kasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Minapaalaw kami sa imong pagsurog o banal na ina ning Diyos. Hare pagpabayae ang samuyang mga kahagadan, asin pangangaipo. Alagad danay na agawa kami sa gabos na kapahamakan. Umamurawayon asin banal na Berhen. Amen. Santa Maria, kaumayaning mga naghehelang. Ipamibi mo kami. San Jose, Ipamibi mo kami. San Rafael Arcangel, Ipamibi mo kami. San Roque, Ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, Ipamibi mo kami. amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpasalamat, huli kang mga ngangalasan kon sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kang sa imong linalang. Daimi na sabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban, huli ka ini naglalawig antig initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro ning mga kalamidad. Natural man o kagibuhan ning tawo. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mang matinabang na parasurog, kang kapwa nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami.
Nuestra Señora de Salvación, Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Sa ngaran ka na Ama, Sinaki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Diyos, marhay na aga sa saindo mga tugang. Ngunyan isinisilibrar niya to ang ika-17 Domingo ng taon sa ordinaryong panahon. Sa Ebanghelyo ngunyan, kang si Jesus nakapakakan kan mga tawo sa milagro kan tinapay, asin sira, nagpahiling sa to kan sa iyang autoridad, asin kapangyarihan, nagikan sa langit. Pinapasabot ni Jesus ang kahalagahan kang milagrong ini, bilang pagiras niya kan sa iyang hawak asin dugo. Ang tema kang liturhiyan niya to ngunyan, nagpapagirumdum sa to ning duwang bagay. Enot, sa pagbaakang tinapay, inaako niya to ang hawak asin dugo ni Kristo, na iyo ang minabog ko sa sato, bilang sarong komunidad. Panduwa, sa pag-ako niya to kang hawak asin dugo ni Kristo, kita nakikisumaro sa misyon ni Kristo. Asin ang sa iyang pagkamuot, iyo ang nagiging gabay niya to tanganing sa tong mautob. Ang sa tong misyon digdi sa kinaaban, ngunyan iyo man ang Field Mission Sunday. Isabay niya to sa satong mga pamibi, ang mga Pilipinong misyonero sa ibang nasyon. Isabay niya to sa Santa Misang ini ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat, dulot kang mga minasunod. Jose Penelus Jr. and family, Eren Gabriel Molina, Pearl Olivet Apple Torres and Siljan Sail Ayala, Bandola family, Seni Valladares and family, Leonor Brigel Dulot, ni Lorna Batalier and family. Special intention, Francis and Gissi, Calyos family, as in special intention for fast recovery of Mitch Ferrer and Ibeline, dulot ni Des Yanson. Siring man para sa kabos na kalag ng mga minasunod. Proylan, dulot ni Rosby Asupardo Cantara and family. Juan asin Gloria, Pilar, Silvia asin Antonio, Ruben, Higino, Andro Juanito asin Miriam, dulot kang Asupardo asin Cantara family. Roy Randolph, dulot ni Bebelin Palangka and family. Emiliano, dulot ni Akindi family. Seriaco Jr. asin para sa kabos na kalag, dulot ni Daphne Garcia and family. Charlie Main Joseph, dulot ni Carlo Magno Diaz and family. Antonia, dulot ni Kang Dumopoy Baliktar and Bibar family. Juan asin Filomena, dulot ni Flor and Dan Rial. Para sa kalag ni Natividad, dulot ni Jujeco and Brogarulas family. Esther asin Teresita, dulot kang Felix family. Edgar asin Dominga Roselita, dulot kang Barcelon family. Para sa kabos na kalag, dulot kang Calyos family. Para sa kalag ni Miguel asin Sinaida, dulot ni Ami Moscoso. Para sa kalag ni Maxima, dulot kang Dilapas family. Para sa kalag ni Martin Senior, dulot kang Arienda family. Edwin Senior, dulot kang Bandola family. Paulino asin Elisa, para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni Dadet Yanson.
Banwaan ng Diyos ang satuyang selebrasyon, pamamayuhan ni Reverend Father Renato Robrigado V. Matindog tabi asin sarabay niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Pagkamot sa kangurangan, ang banwan sa iya tiripon ngunyan. Umawon, asin sa baon, ang Diyos sa maglangit nun. Umawon, awitan ang kagurangan, kapos sa irukyaw sa bilog na kinapon, ang Diyos na kaglalang, ang Diyos na Isabay man niya to sa banal na Santa Misang ini for the needed graces of campus ministry kan Bicol University. Sa ngaran kan Ama, asing kan Api, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya na Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan mahal na Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indogabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako niya to an sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kita na magdulot kay ning banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipamibi sa kagurangnan tang Dios. Maherag man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan maheraka, kagurangnan maheraka, Kristo maheraka, Kristo maheraka, kagurangnan maheraka, kagurangnan maheraka. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahay an buo. Inuumaw mi ika, rinurugyaw mi ika, nasamba mi ika, pinapamuraway mi ika. Pinapasalamatan mi ka, ulikan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa deng langit nun, isa mang makakamhan. Kagurang nan aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan,
kan kinaban kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kahalangka. Jesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Dios, para surog kan mga nagsasarig sa imo. Kun mayo ka, mayong pusok, mayong banal. Padakulaas sa mo an sa imong pagkaherap. Tanganing hulita ika, an nagsasakop, ika an nagumumunda, an makarahayan na minalipas, gamiton ming gayong ngunyan. Tanganing an mga bagay na nagdadanay sa muunang matungkusan. Huli kay Kristo, kagurang nanyamo sa imong akit, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Si Elias sarong propetang ngangalasan. Sa babasahon ngunyan, yaon ang sa iyang pagtaon ning kakanon sa mga tao. Siya may pagsarig sa Diyos, asin sa dakulang pagsarig na ini. Maski ngani kulang ang kakanon, daing may nagutom sa mga tao, kundi gabos nagkabaraso. Hinanyugon niya to ang enot na babasaho. Pagbasa sa ikadawang libro ng mga hadith. Sarong lalaki duminatong hali sa Baal sa Lisa. Dinara sa tao ng Diyos na si Elias, ang tinapay na ginibo sa mga enot na bunga. 20 tinapay, asin mga mais na bagong gunoon. Sabi ni Elias, ipakakan mo iyan sa mga tao. Alagad ang sa iyang surugoon nagsimbag. Kulangani ini para sa sanggatos katawo. Giraray nagsabi si Elias, ipakakan mo sa mga tao. Hulit ang kagurangna nagsabi, sinda makakan, asin igwapang matatada. Ipinakakan niya sa inda, nagkakan sinda, asin may natada pa, siring sa sinabi ng kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinapakakan kita ni kagurangnan, itinatao niya sa tuwan sa tuwang kaipuhan. Pinapakakan kita ni kagurangnan, itinatao niya sa tuwan sa tuwang kaipuhan. Ang gapos mo ninalang magpapasalamat sa imo, kagurangnan. Asilan sa imong mga surugon, magpapasalamat sa imo. Siring man sa indang ibabareta, ang kamuraway ning sa imong kadean. Asinang sa imong kapangyarihan, O Diyos. Pinapakakan kita ning kagurangnan, itinataw
kaipuhan. Ang mga mata ning kapos sa linalang ni nating kalag sa imo. Sa takdang panahon sinda, pinapakakan mo. Binubuka mo ang sa imong kamot. Inutom mo ang kamautan, ning gabos na nabubuhay. Pinapakakan kita nin kagurangan, itinataon niya sa toong kaipuhan. Ang kagurangnan matano sa gabos niyang dalan, mamumuton sa gabos niyang mga gibon. Harani siya sa gabos na minapot sa iya, minapot sa iya, nintudok sa puso. Pinapakakan kita nin kagurangan, itinataon niya sa toong kaipuhan. Pinapakakan kita nin kagurangan, itinataon niya sa toong kaipuhan. Sinasadol kita ni San Pablo sa ikaduang babasahon na ang pagkasararo niyato iyo dahil kita sarong hawak ni Kristo. Maski ngani manlalaing ang satong pangapudan. Alagad dahil sa Espiritu na minabog ko sa sato, kita nagiging sarong hawak, sarong komunidad na nagtutubod kay Kristo. Hinanyugon niya to ang ikaduang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga tugang, ako bilanggo huli sa kagurangnan, minahulit sa indo. Mabuhay kamo na maninigo sa bukasyon na pinag-apudan sa indo. Magpatinios-tiosan kamo sa pagkamoot, sa bilog na kapakumbabaan, kahuyuan asin pagkamatinios. Gibuha ang gabos nindong makakaya, tanganing mapadanay ang pagkasararo sa Espiritu, asin katuninongan minabugkos sa indo. Saro sa nang hawak, saro sa nang Espiritu, siring na saro man sana ang paglaom na pinag-apudan sa indo. Saro sa nang kagurangnan, saro sa nang pagtubos, saro sa nang pagbunyag, asin saro sa nang Diyos na Ama ni gabos. Labaw sa gabos, huli sa gabos, asin yaon sa gabos. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ikakagurangan na sinbuhay, ikan katotohan. Buhay na daig sa koran itatao, sa nagtutubod sa imo. Alleluia, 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 alleluia. Ang kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong Espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan.
Si Jesus nagluwas sa ibong napangpang kandanaw sa Galilea. Sinunod siya kan mga tawo, hulita na hiling ninda, ang mga milagro na ginibo niya sa mga naghehelang. Si Jesus tuminukad sa bukid, asinduman nagtukaw kaiba an sa iyang mga disipulos. Harani na an Pasko, pintakasi kan mga Hudiyo. Si Jesus nangalagkalag, asin kan mahiling an kadakol na mga tawo. Nagsabi kay Felipe, sain kita makakabakal ning tinapay na ikakapakakan sa mga tawong ini. Sinabi niya ini bilang pagtukso kay Felipe. Aram niya kung ano ang sa iyang gigibuhon. Si Felipe nagsimbag, ang sweldo sa 200 na aldaw, kulang na ibakal, tanganing lambang saro, magkaigwa nin sarong tinapay. Saro sa mga disipulos, si Andres, tugang ni Simon Pedro, nagsabi, may aki digdi na igwang 5 tinapay asing 2 sira. Alagad piraman ini sa kadakol na mga tao. Si Jesus nagbuot sa inda. Patukawan nindo ang mga tao. Maduot duman sa lugar na ito. Asin 5,000 lalaki ang nakatukaw. Kinuan ni Jesus ang mga tinapay, nagpasalamat, asin ipinatao sa mga nagturukaw. Siring man ang ginibo sa mga sira, itinao sa inda, ang kaya nindang kakanon. Kan barasog na, nagsabi si Jesus sa mga disipulos, tipunan nindo ang natada, tanganing dai masayang. Tinipon ninda asin kag 2 basket ang napano kan mga natada sa 5 tinapay. Pakahiling kaining milagro na ginibo na Jesus, ang mga tawo nagsabi, totoong iyo ini ang propeta na madigdi sa kinaman. Naaraman na Jesus, nadadakupon siya ninda, asin gigibuhon na hade. Kaya hilong na nagpasiring sa bukid, siya sanang saro. Mga tugang, an marahay na bareta, kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Dios maray na aga sa inugabos mga tugang. Ngunyan mga tugang, isinisilibra niya to ang Grandparents' Day. World Day of Grandparents sa bilog na kinaban. May mga lola po digdi sa Indo. Po, grandparents. Pwede pong pakitindog, mga grandparents. Ngunyan po an aldaw kan mga lola asin at siya na po tindog na mo na. O, paragpakan niya to, ang sa tuyang mga lola, asin mga lola na iyaon digdi. Pagkatapos po kan sa kuyang humiliya, mataw po ako ni na special na bendisyon sa mga grandparents na ini. Kasabay kayo ni mga tugang, an sa tuyang selebrasyon, ang gabos na mga Pilipinong misyonero na nagtatrabaho, asin nagpapahayag kan marahay na bareta ni Kristo na sa tuyang kagurangnan sa bilog na kinaban. May mga misyonero, may mga misyonera po kita sa bilog na kinaban. Kasabay man kaining selebrasyon na ini, ang kapistahan ni St. James the Great. Kapistahan niya ngunyan ang Hulyo 25. Mga tugang, an sa tuyang ebanghelyo na nadangog asing binasa niya to, manunungod sa multiplication of the loaves. Kung paano ang mahal na Diyos nagibo ni milagro sa mga tao na nagugutom, sa mga tao na napapaha sa kagurangnan. Kaya nagibo siya ni milagro o ngangalasan para sa sainda.
Tuguti ako mga tugang na sunudan ko sa kuyang humiliya an sa tuyang selebrasyon ngunya na taon sa pagselebrar niya to kan 500 years of Christianity, gifted to give. Yun po yan sa kuyang susundan sa tuyang sarabay na pag-reflect kay ning Ebanghelyo ni San Juan ngunya na Hulyo 25. Mga tugang, nadangog niya to ang Ebanghelyo. Sabi digdi sa Ebanghelyo, si Jesucristo nagluwas asin nahiling niya ang mga tao. Sa pagkahiling ni Jesus sa mga tao, naaraman tulos ni Jesus na ang mga tao gutom na. Kadakol na mga tao. Ang sa iyang mga apostoles na nagtaram sa iya, paano niya to mapapakakan ang kadakol na tawong ini samantalang kulang ang tinapay sa satuya. Pero alagad, mahihiling niya to ang milagro kan mahal na Diyos na ipinaagi man sana sa sarong tao. Sa istorya kan Ebanghelyo, nadangog niya to ang sarong tao na igwanin darang 2 sira asin 5 tinapay. Asin kan panahon mga tugang na Jesucristo, sinusundan siya kan mga tao dahil yaon sa iya ang kapangyarihan. Yaon sa iya ang nakakabulong ang mahal na Diyos. Milagroso ang Diyos sa Jesucristo. Kaya kadaklan sa inda sa manlain-lain na lugar kan panahon niya, naaaraman kung si Isay ining Jesus na ini. Kung si Isay ining tao na ini, na kaya niyang magbuhay kan tao, kaya niyang magbulong, asing kadakol pa na pigigibo kay ning Diyos na ini. Kan maaraman kan kadakol na mga tao, duman sa iyang runa, ang gabos o lambang saro sa inda, padagos na minarani asin minadulok kay Jesucristo na sa tuyang kagurangnan. Ano anyaon ki Kristo? Ano anyaon sa Dios? Asin nahiling ni Kristo, rinibo ang mga tao kadakol. Sabi kan mga apostoles, paano niya to sinda mapapakakan? Kulang ang sa tuyang pagkaon. Igwanin sarong tao na nagluwas. 5 tinapay, 2 sira. Asin iyo ini ang pinunan kan milagro. Actually mga tugang, ang milagro duman, suginibo kaining tao. Nasubalo niya, hani sa iyang bulsa, ilinuwas niya, itinaon niya, tangan na ipakakan sa mga tao. So mga tugang, ini nga multiplication of the loaves na ini, so mga nagsusunod kay Kristo na sa tuyang kagurangnan, may kanya-kanya sindang balon, rinibo ang tao. Kaparehas magatan niya ito mga tugang, pagka September, o madali na naman ang Septyembre, kadaklan sa satuya, may debosyon sa satuyang mahal na ina, kan Peña, Pransya. May mga taga Manila, may mga taga Masbate, taga Catanduanes, taga Legazpi. Pag minalaog na Amber, o ang September na minalaog na iyan, kadakol sa satuya, minaduman. Ang iba nga ni, minaarkila. Ang iba, minabisikleta. Ang iba, minamotor. So iba, kanya-kanyang arkila kan mga auto. Tangani na magduman sana sa satuyang mahal na ina. Pero sa pagduman mga tugang, kanya-kanyang balon ang dinadara kan mga tao. Duman na nga kita mapangudto, taba kaabuton ta an kaudtuhan an alas 12. Kaipuhan magbalo na kita. So arog kayan ang sequence mga tugang, kan nangyari ka ito na milagro ni Kristo na sa tuyang kagurangnan, na sa mga tao na minaduman sa iya, minadulok sa iya, pasiguro na igwanan nin mga balon. So digdi, siring man sa satuya, kung maduman kita sa naga, pag ining Peña, Pransya, nagbabalon kita. May tinapay, may sira, o kanya-kanyang pagkaon, ang babalonon niya to, tangani na maduman ang lambang saro. So arog kayo ni mga tugang unsetting. So mga tao na gusto magsunod kay Kristo, may dara naman sindang balon. Alagad, duman sa katiripunan kan rinibo, saro sana ang naghiras.
kan pagkaon. Saro sana na tawo, 5 tinapay, 2 sira. Sa rinibong tawo, duman sa katiripunan, yaon duman si Kristo, saro sanang makusog na buot ang tuminindog, itinao an sa iyang balon, 5 tinapay, 2 sira. So duman mga tugang an milagro, na ginibo ni Kristo na sa tuyang kagurangnan. Kan mahiling kan mga tao, na so aki na dikit man sanaan sa iyang balon, itinaon niya, ihineras niya, naging aarugan kan mga tao, so mga aki. So aki na ini, na nagtao kan sa iyang balon. Kan mahiling ini naginibon niya, ang lambang saro, nagkuan na sa saindang balon, sa saindang bulsa. Ilinuwas naman niya ang sa iyang paghiras. Kaya surinibo mga tugang, sa lambang saro sa sainda, nagluwas, tiniripon ang gabos. Pag-abot kan pagkarakanan, kadakol ang natipon. Malangani sa istorya, may natada pa, kadakol. So digdi mga tugang nangyari ang milagro. Sa paghiras niya to kan sa tuyang sadiri, siring man ki Kristo na sa tuyang kagurangnan. Ang milagro na nangyari sa satuya, bako man ba kita mga tugang karapat dapat ki Kristo sa Dios na sa tuyang kagurangnan, pero alagad ihiniras kan Dios Ama si Kristo sa satuyang buhay. Daiman kasaalan ang Dios si Kristo na sa tuyang kagurangnan, nga tatabalukaton kita sa satuyang pagkakasala tumang sa mahal na Dios. Iyo ini ang milagro kan Dios sa satuya. Sa satuyang pagkakasala bilang tao, nagibunin ngangalasan ang Dios sa satuya. Ihiniras kan Dios Ama si Kristo na satuyang kagurangnan, tangani na mahaawas kita sa satuyang pagkakasala na iyan. Arog kaiyan ang Dios sa satuya, padagos na ihinihiras niya sa satuya. An iba kaya sa satuya mga tugang nadidipisilan maghiras, mag-share kan sa iyang pinagalan sa iyang buhay. Anyways, sa satuya baga mga tugang na mga Katoliko, mga Kristyano, daiman bang kita ning pigaapod na tithings na pigaapod. Ang tithings baga mga tugang, halimbawa sa ibang sekta, kung igo kanin trabaho, sa sarumbulan ang sa imong trabaho, kaltas 10%. Pero sa satuya mga tugang dai man nagtaram ang mahal na Dios. Kung ano sanaan ikakahiras niya to, hali sa satuyang pinagalan. Sa ibang sekta 10%. Kung igwa kanin sweldo na 30,000, 3,000 ang itatao mo bulan-bulan sa sainda. Pero sa satuya mga tugang wara kaiyan. Kung ano sana ang ikahiras niya to, siring digdi sa nangyari sa Ebanghelyo. Na ihiniras kaini nga tawong ini, 5 tinapay, 2 sira. Minsan dahil na siyang makakaon, ihiniras niya ang sa iyang daradara, ang sa iyang balon. So mga tugang, kadakon ngunyan mga tugang, siring sa Ebanghelyo, na nagugutom. So mga tao kan panahon ni Kristo, nagugutom sinda. Manlain-lain ang kagutuman ngunyan na panahon kan pandemya. Kagutuman sa hustisya. Dai na itatao ining hustisyang ini. Nakaipuhan kan sarong tao na dapat ang hustisya itao mo sa sakuya. So ini ang nagugutom kita sa hustisya. Gutom sa katuninungan. Gutom sa mga bagay na pinansyal. Dati baga mga tugang, ang trabaho niya to normal sana, matrabaho, ang Lunes, ang Martes, sagkod ang Sabado. Pag-abot kan pandemya, nadipisi lang kita, naging skeletal ang trabaho. Instead na anom na aldaw ang pagtrabaho, naging tulo na sana. Kung maging tulo ang trabaho kan tao, magugutom siya. Sa siya makuha financially, ang ipapakaon niya sa iyang pamilya. Kagutuman financially. Kagutuman sa katuninungan kan tao na tinataram ko kasubago. Kagutuman, kadakol na kagutuman ang tao. Kaya mga tugang, ana agyat kaining Ebanghelyo sa satuya,
kan satuyang mahal na Dios, kun ano naigwa kita, ihiras niya to sa satuyang kapwa. Dahil balaog iyan, nangyayari an milagro kan mahal na Dios sa paagi kan paghiras niya to sa satuyang kapwa na nangangaipo. Iyo ini an katuyuhan kan ebanghelyo, katuyuhan kan mahal na Dios, na sa panahon kan kadipisilan, kay puhan burugkos kita, so tawo na nangangaipo, ihiras niya to sa satuyang kapwa. Kadakul ngon yan nagugutom na tawo, dahil nawaranin trabaho. Iyon na ini an panahon, na matao kita ni milagro sa sainda, sa satuyang kapwa, na nangangaipo. An agyat mga tugang sa satuya kan satuyang mahal na Dios na iyan. Dahil kung ano man ang satuyang naginibo o ginibo sa satuyang espiritu, sa satuyang pagkabuhay, na nagtatrabaho kita, totoo nagtatrabaho kita. Sa pagtrabahong iyan, so iban sa iyang trabaho, nagiging maitaas sa dakol ang sa iyang nakukua. So iba mga tugang, sadit man ang nakukua. So ang agyat kay ni mga tugang sa satuya, kan satuyang mahal na Dios, na kung igwa man sa nakita, ihiras niya to. Dahil duman minahiro ang milagro kan mahal na Dios. So tawo na nangangaipo, namumundo, na nakaipuhan na niya nintabang sa iyang pagkabuhay. So yun ni ang katukduan kan Kristiyanong pagtubod. Dahil ngunyan ang satuyang selebrasyon kan 500 years of Christianity, gifted to give. Kadakol kitang mga talento na itinao sa satuya kan satuyang mahal na Dios. Kaipuhan man niya to iyan ihiras. Kung ano ang satuyang talento, kung ano ang satuyang kakayahan, ihiras niya to iyan. Iyo ini ang kapangyarihan kan pagkamuot. Siring ki Kristo na satuyang kagurangnan, na nagtugot na ihirasan sa iyang buhay para sa satuya. So iyo man ini ang naagyat sa satuya kan satuyang mahal na Dios, na padagos niya to na sunodon ang kabutan kan satuyang mahal na Dios. So mga pangangaipo, kanlambang tao, magid concern kita sa sainda, sa likod kay ning kadipisilan na inaagihan niya to sa satuyang panahon. Amen. Ngunyan mga tugang, iniimbitaran ko ang gabos na mga grandparents as in elders niya at elderly, na matao po ako ni na special na bendisyon sa saing. Dumatindog po. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God, our loving Father, you are the source of life and of all gifts. You lovingly sustain us at every moment of our lives, and you bring us to fullness of life. In Jesus, your Son, and our brother, we thank you for the wonderful gift of our grandparents and the elderly. You have given them to us to be our guide, as they share with us the wealth of their experiences and the wisdom that they have gained through the years. We thank you for making them witnesses to us of your abiding presence in care at every turn and change of life. We pray that you bless all of them with joy and peace, with satisfaction at the fruits of their labor, and with the faithful love of their family. Strengthen their trust in your healing mercy in the face of the mistakes and sins of the past. Grant them the joy of companionship. Protect them from all harm and evil that can obscure their vision of eternal peace and joy in your kingdom. Give them the patience and courage to bear the cross of sickness and weakness of the body. Help them see their sufferings and discomfort as they're sharing in the Paschal mystery of Christ. Grant us all, their family and friends, the grace of firm conviction and faith in the value and dignity of every human person created in your image and redeemed by the sacrifice of your Son on the cross. May this help us to continue to support, respect, and love them. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen.
Matindog po. Ngunyan ipapahayag niya to ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Sa sang Diyos. Diyos, amang makakamhan, kagibukan langit asin kandaga, kang gabos nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kang gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos kang Ama, huli sa iya nagkaigwa kang gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kang Espiritu Santo, kay Berhen Maria asin nanitawo, ipinako pa sa krus para sa sato kang panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kang ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuukan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadian daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaoning buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamurawan. Siya nagtaram sa paagi ng mga propetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako ng pagtubot sa sarong bunyag, sa pagpatawad ng mga kasalan, asin nagahalat ako kang pagkabuhay liwat ng mga gadan, asin kabuhay sa maabot na panahon. Amen. Pamigbi kan banwaan. Mga tugang ang Dios mahihirakon asin maugayon, ipamibitaan simbahan kan Dios, ang satuyang banwaan asin namamuyodyan, ang mga dukha asin inaapi, ang satuyang katiripunan o ang komunidad na satong inaayunan, kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibig. Kagurangnan, hinanyuga ang samuyang pamibig. Ang mga obispo, mga kapadian, asin teologo, tanganing sa indang sunudon, ang katukduan kang Santo Papa, Bikaryo ni Kristo sa daga, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibig. Ang mga namamayo ng banwaan, orog na ang satuyang pinag-eerokan na barangay. Tanganing ikaabot sa gabos ang katanosan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa muyang pamibig. Ang mga nagugutom, mga daing gubing, o iniirokan, tanganing sinda may rasan maning iba, sa indang mga pangangaipo, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Ang mga may kamatean, tanganing daisinda magkulang sa pagkamuot, asin pangataman sa indang mga kaipuhan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Kagurangnan, banal na Ama, hinanyugaan sa muyang pamibig, papagdanaya kami sa imong balaog, asin daiman lugod kami, makasuhay sa imo, sagod paman, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang banwaan na nagatan, ara kasing pinaka,
Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ansako asinan sa indong atang maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, ako an mga atang na dinudulot mi hali sa imong pagkamatinao. Tanganing an mga orog kabanal na misteryong ini sa bagsikan sa imong grasya magpabanal sa mo sa pamumuhay-buhay ngunyan asin magdara sa mga kaugmahan na dayang kasagkoran huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaas espiritu, an mga puso. initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Tasasirig na pagkaherak, namutan mo an kinakban, sinugo mo sa mo an paratubos man sana. Binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan. Tanganing mamutan mo sa mo an namumutan mo sa aki, sa pagkuyog niya binago kami para sa mga balaog mo na pati masamang mi sa pagkasala nindai pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kaibakan gabos na angheles asin santos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panukan sa imo, kamurawayan. Usana, usana sa kaitaasan, usana, usana sa kaitaasan. Paladan amin na digdig, sa ngaran kan kagurangnan. Usana, usana sa kaitaasan, usana, usana sa kaitaasan, usana, usana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanala kan ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuaning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Asin itinaos sa iyang mga disipulos, naahan sabi, mahag ako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuaman niya kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos, naahan sabi, mahag ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapaboloson para sa indo, asin para sa dakol,
sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdohom sako. Misteryo kan pagtubon, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamaret niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagpod na mahagdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan, an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamo at kaiba, kan sa muyang Papa si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asing kan gabos na klero. Girumdumaan sa imong surugoon si Sara, na inapod mo sa imo hali sa kinaban na ini. Itugot mo na ang katubo sa pag-arog, sa kagadanan kan sa imong aki, makisumaro sa iya man sanang, pagkabuhay liwat. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Dios, kan mga banal na apostoles, asin kan gabos na santos na kaitupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no, nakaugalian nangangahas kita na magsabi. Pabanalon ang ngaran mo, magdatungan kadean mo, mangyari ang muot mo sa dagang minsiring sa langit, ang samong kakanon sa arwala. Patawadon mo kami sa samong mga kasala, siring na pinapataw
kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Bandang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Ulita sa imoan kahadean, asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan ibinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Ari paghilinga ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburinyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Magpatinarauhan ka muna yung katuninungan. Peace be with you. Pero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan ka ginawan, kaheraki kami. Pero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan ka ginawan, kaheraki kami. Punero ka Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katulinongan. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag maumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual, dahil tadai kong mahihimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, sa paagi kan mga kamot ning padi, na minaatang kan sa imong mamurawayon na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya. Inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahera ko na Hesus. Tawan sa kalag ko ang daing katapusan mong tabang. Maot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig. Ang sa imong laman magpakusog, asin ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugoday ako makalingaw, banal kong paraligtas na ika nagadan para sa sakuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay, nasiblag sa imo asin ka sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa gudpaman sa kaibahan mo. Amen.
samunin kaligtasan, sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawa, nin kagurangan, ang sakramento, amurawayon, sa tuyang kamutan na sinagoon. Maluhod po. Maluhod po, pamibi kay Nuestra Señora de Salvacion para sa simbahan na nagdimisyon. O Birhen Maria, Nuestra Señora de Salvacion, ika na maimbod na aki kang ama. Tabangi ang samong paglinguwa na maging maimbod man ng mga disipulos kan sa imong aki. Ika na nagdara kang ilaw sa kinaban. Tabangi kaming darahon man ang liwanag ni Kristo sa samong banwaan na nasa kadikluman. Ika na nagrimpo sa puso kan mga pasabong kang Espiritu Santo. Tabangi kaming maging dayupot ng mga surugoon kang Espiritu sa pagmukna ng sararong mga komunidad ng pagtubod. Ibahan mo kami sa paglakbay sa mga proseso kan katulong Diocesan Pastoral Assembly ngunya na taon. Darhon mo ang samong mga pamibi sa Ama. Tanganing liwanagan ang samong isip sa pagpasalamat sa mga biyayang winawaras niya sa samong buhay. Asin pag-ako kan samong mga kakulangan asin kaluyahan. Buksan ang samong puso sa pagdusay kan sa diri para sa misyoning binagong pangkabilugan na ebangelisasyon, lalo na sa panahon ng pandemya, asin bagong normal, asin palaadon ang samong buot sa mas maigot na paglingkod sa mga komunidad, asin pamilya, sa mga dukha, asin hobenes, asin sa gabos na naglalakbay sa dalan pasiring sa kahadean. O Nuestra Señora de Salvacion, inang mapag-ampon, antabay kami sa misyon, ang samong paglingkod pabungahon. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, nakinabang kami, kan Diyos no na sakramento, andanay na pagrumdom, kan pasyon, kan sa imong aki. Warasan, namimibi kami, tanganing ining atang, nasyaman sanaan nagtao sa mo, sa daing masabing pagkamuot, magdara sa samong kaligtasan siya nabubuhay o sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po ang Diyos. Eno po, ngunya na ika-17 Domingo sa ordinaryong panahon, ang sa tuyang second collection, para po sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ikaduwa po ang kalinigan sa laog kan simbahan, ang sa tuyang parokya, ang padagos na nagpapagrumdom sa gabos kan kalinigan kan sa tuyang simbahan. Kaya kung igwa po kabong darang mga linaugan kan tubig, juice, wano paman, patos kan dulce, sandwich, day tabi ipagwalat sa laog kan simbahan. Ang simbahan, harong kan kagurangnan, bako po ining basurahan. Ikatulo, call for blood donors. Ang Bicol Regional Blood Center sa pagkikipagtabangan sa parokya ni San Rafael, nangangapudan sa mga udok sa buot at voluntaryo na gustong magdonar kan dugo, hulitan nagkukulang na ang dugo sa blood bank. Sa mga interesado, makapalista na sana po sa saindong pangaran, sa mga church frontliners niya to, yaon sa tubangan kan Puerto Mayor kan simbahan. Ang aktibidad gigibuhan sa Agosto 25, Miyerkules digdi sa parokya. Malusog na kaugalian para sa malusog na pangangatawan. Alay dugo sa gibuhay. Ikaapat, ang sa tuyang latest donors, salamat sa mga nagdonar kan nagaaging simana. Anonymous, 5,500 pesos. Sariba Family, 3,000 pesos. Onaris Realty Services,
3,000 pesos. Neo Communities, 1,660. Joy, 1,500. And for the community pantry, 696 pesos. Nagpapaisi asin nagpapasalamat ng sa tuyang parish priest, Father David Thomas Ramoso. Sa mga tugang, kukuha ko naman po ining dikit na panahon. Salamat po sa Indo na kami po malipat na sa August 2. Ako po duman sa Pulanggi. Salamat po sa Indo Gabos na nakaibahan ko po kamo sa laog nin 2 taon asin sarong bulan. Inanggat po sa Indo ang padanay na pagpamigbi nindo sa samuyang mga kapadian. Salamat po sa Indo. Matindog na po kita. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ito ko niya to sa tuyang mga payo, asin maghagat kita ng bendisyon sa mahal na Diyos. Bendisyon ng kamo, asin ang punon kan kagurangnan. Amen. Ipasirang kan kagurangnan sa Indo an sa iyang lalawgon, asin kahirakan niya kamo. Amen. At amanin niya kamo, asin iwara sa Indo, an katoninongan. Amen. Bendisyon ng kamo kan Diyos na mamumuton an Ama, an Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa lakaw sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission, totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Go where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We bear the gift of mission, mercy, compassion, justice, and peace. Stand before the grand horizon, 100 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission, totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. To your mission, Lord, we give our yes.